Mertua Raja Duli dohot anakna. Adong mana colo sada harak. Namokuwa mertua Raja Duli sada do anakna. Tung magodang anak nai disuruh maibana mangoli alai dangolo. Alai dong sai didas-das anak nai so olo. Didok amanai maibat, didok amanai masih paingot na songono. Ali amang dang hati kian pabainan di debata. Hati adong na jolo-jolo tos. Manang punggung na jolo-jolo madabu. Molotung disudani hosakon nama hoasa mangoli saingot damang mahatakon. Sotong mangoli damang tubogu ni nabuga maduma. Manang tubogu ni nabuga mamura. Ai iago halak na pogos moksali tu halak na songoni molo sapu sadari padan panggagang ni pegutangi di utangna manigo sotak taon do pakuling ni ii napis do mata ni i dina pogos jalan alia do gohana dina dangol ai songondi do pangalahu ni jolma nang siat gaboi gabe tak darat mubado talmis ni pohata-hatana asa molo tung manguli damang sogot o lima bogu ni raja naung leleng manang pinopang ni namora hian ai tung surape pogos pak ni hapan ni nasida sai na tuge-tuge doi mok pangalaho do mok pakuling butong pei sopola panihal ni halon male pei sopola maktuk-tukian ala naung di peami hian dirina di haraparon manang di habusuron dang pola sadia leleng nari mate ma mertua Raja Duli jadi disuruh inana ma anak nai manguli di ujung ni rohani anak anahi mahata si paingot ni amana na jolo asa takas di boto sitong na ditiput ma bogu ni lampuga namo ditiput ma bogu ni napura mamora dung saut di bana bogui di hapadaton ma mula-ulaun alai dinasadari lau mahelai bokdeke manghutun akadongan na isini luati diri pogohana lomo rohani si matuana dina niulanai dungbot ari Roma ibana sian pokdekiani mambuan godang dike jadi dileon matu si matuana mu si tutu ma si matuanai macalo dekei songonon ma didok ilaki aliamang diben hamu nasai kodang si ulaun di hutaun sodung huranga di kau hamu di bagason tunggabe di pau hamu hami mohite sian poguluan munaon jadi didok helanai ma manako do ibada inang maila matu adat nisi panganot do buaton ala angko moguju-uju jadi do unang tungido pinaulau ganupari gari i odok ni ula datung pola hagwahani ai dada adong jolmai na moglobi-lobi sena hurangat do ai natabu do alinang da binuat ni tangan olo do amang mogupa do ulau ni hela ni namora di utama hoso molo sorikot hamu mula ulaun ninna si matuanai jadi sai soma helai di huta dangolo be ibada mula ulaun songon na sai laun ala di bagasan na gumaleam galeam mi helai di huta di pangido rohana ma ibana nai mogdalani jala laos di idama sakot bodi ligo peani ala ni di tai rohana ma lau mangiran tu harangan pogsogok ni ari lau maibana mangiran cai dapot sama sada aidi las marohani simat tuanai majalo na binuan ni helanai saleleng diulai bana pangiranoni ganup ari mudi maibana saya adong do dibuan tungi dinasadari di ujung ni helanai ma si matuanai songonon dipangilo helai ma tu si matuana ikon tunggane nai mangiran usa na bulun na sahali asa dabol
Jadi dioloi si matua nai ma pangiruan ni hela nai alai dina lau bohat na sida na mangirani didok si matua nai ma si paingot na maol baik kamu lai mi manat hamu mamuril olo ninna helai jadi bohat mana sida dung sahat na sida go diingana ni usai di pajuju bawai ma biang nasi kepul mogudung-gudung makehe usai dung hehe usai di bodi lemah laos mate dukoni dung peyak usana binodil nai moksuga matung kane nai sian las ni rohana jadi dapoton nasida mat hatinggangan ni usai di lapanian dung sahat nasida go dihamatian ni usai ditalihi helaima anak laras paulion seda pasa-pasa ingana ni tunggane nai tipak di pauli moksopo. Jadi dung sun di pauli pasai goma hatana tulae nai songonon alelai peyak do dungai ni jolota usanata bodili alai beha manuai roham talapa andon usaon somanang natabuan hita sude tuhuta husu hamu andoto tuhuta mangalapi amata asadon dongata mabuan atik mabiar hamu di dalan dumenggan ma anggon di rohaku di pasaon hamu mulung mangingani uksaon asalawa utukuta mangalapi denggan inatunggane nai alai hatok mahamu rosiani dungi lau mahelai tuhuta ditadikon matunggane nai di pasana pinauli nai hape dunggo di hagbangani helai mangaguk badag mai bana songonon iale inang sapok nini pikon mate lai kuhubuli huripursa sesongoni mai bana mangangguhi saat go di huta jala sedi pangopaso-pason do daging mai alai dung dibege si matuana nau mati anak nai mai bana songonon mau sadarion mahu ale anak ni asu sian hutaun tagona do anakku nasasadai siako didaputan naburan namorai ma lai hela nai lau mamunu hian alai mapurus maangko helai tuhan matian ni usai tu sipe sai tong do di posa dirapus na mangarapus pe nabura mamorai dang tarapusa alai dung lam donok na nilele dohot pangalele tuhan matian ni usai ala nikau di jolmai jauh mana dipasai nama angguk beado iale isedo hamu nagaori umbegi jauh-jauhna natorobi sip mana sida manangi jadi ditadanagoi masuarai rupa suara ni sianu doi na disido hulaningi bana akan dinabe di parhatok na sida mamandapoto naman jauh-jauhi dung sahat akan atorobi godi hamatian ni usai kabedidan nasida ma dak danahi padop usana buruni jadi totong bema kohan nasida mida pangujuni ni helai di simatua nai alai dung dia tu si simatua nai kohani helai dia puni simatua nai masapu di pakulina tu hela nai alai dilok helai ma olo da amang sinahe mau saon asamulita akit pehita torang makatai disahe nasida mau sai jala di polihon ma bagian ni ginok nyaroi dungi muli manasida adorang ni namogdalani nasida tingot bawai mapoda ni amana nahinan namadok naso siuliot bogu ni nabuga maduma do bogu ni namura namomora do bogu ni napura mamora songonon mahape poktorang na inaroha na di bagasan jadi tuk saat nasida go di huta didok bawai mahatana gom di hamu bogungu paulo hamu manasa sinawa nang jinalonguna aida ngadong huida holong di rohamu au na tutu hape mate laiki binai ni utoku
napahihuton muna do HP dagi kondisi ope kabe mahita ninna cai lau mana sida dung sigang ibana siat bogu ni nabuga namba moga ditapot muse mana bogu nabuga maduma suang songon pangalahona na tengok di bagas nabuga mamoga dibahin pangalahona di bagas nabuga madumai mogdeke dohot bugbuhu arai di lalagohana madisidos do dan dia ibag ni pangalahon i siani pe lao sigang butido anak ni moktua gaja doli alai dong sigang bawa odeng sian bogu ni nabuga maduma ditopot mabogu ni pinopag ni raja naung leleng alai nung hungukang anggo di pagbuaton nung magujung lakana disi jiula madisi ulaun haparoton pogumaon go di pogdikeon lasitutu magohanisi matuanai midahela nai jala sai mortaho masima tuanai kanup majalo deke nasian tangan ni helanai diulah helai hupog bugun kanup go iba nasian pangirananna seadong do dibuan usa manang hije alai dinasadari diujuni helai magohanisi matuanai songonon dibuan matungganai nai tu pangiranan jadi ibu nasida madisi usa rangon daburun tung mati usai di pauli pasas songon nau pina jojok nakin dungi muli maibana alai dung mandapotan hagbangan di bain maibana songon na mangangguhi di dogma sapo nini pikon na lenang mati laiku hubodil huwipu usa ninna dung ditadasi matuanai soara ni helanai didapoton matu hagbangani ditakasi ma pangalahona ding pajojok helanai pangalahona didoksi matuanai ma hawaun mai ale amang naungido agi ni raimi ikon bodil mamusai bana apara hapilitan pambai ni debata tengok Tuhan maten ni jolma nuaing pe sip hamu apara takpayu adong na mangulu tu adong na mate nang dua hamu jongjong anak di jolokku nian ape ikut toktong nama sada pado pakku ope pabua mogama mogina laimi peta hamu ta'ala bake nai asa tipak tinanom derem situtu magohani helai ubege hata simatuanai jadi lau mana sida Tuhan matian ni usai ale anggo hela odeng samangangu hiro ibana nangolo apulon di simatuanai dung sana sida go di hamatian ni usai di da simatuanai ma namangulu do HP anak nai jala pada busa rangon apulon jadi mogdida isi ma tuanai mugu situtu maibana tu hela nai puasa ma pola songoni bayanon nidamang tu kami pola songon nasabugan rohanami debek kamu nang tung suga na tutu mati laimi pai dia ma bayanon nami tu hamu tung tapayu hami ma namangulu tu nang mate dao mai ipe muri mahita tabuan mausaun asagira ni upahamu do laim di huta tungi di sai nasida mausai jadi mulima nasida dunggo di huta nasida di jopo simatuan naima pogwe di uru dina dua halahi papik to dina dibuat mababi naburun bahen pangupaan nasida jadi sonang ma anak ni mok tua gajori di bagas ni simatuan nai gabian mau di bulung mogana bogu